Bua ag cór na scoile. Pictiúr a haon. Sa pictiúr seo is é an 15 de bhean fór atá ann, agus feice míad cór chláiste fádraigh ag ghlacha páirt sa chomórtas cór na scoileanna. Tá idir chalíní agus bhuachalí sa chór agus tá siad gléasta ina néad a scoile. Tá an comórtas ar siúl i stúdio de chuid RTE. Is é céad bhabhta an comórtas atá ann. An tafada. Pictiúr a dó. Sa pictiúr seo chur an ionadaí RTE gléich ar phríomhide na scoile toisc go bhfuil deis Gaeilge. Tá an cór cáilethe inis den chraobh a bheith ar siúl in nua i gceann cúpla seachtaine. Tá glundar an domhain ar an bríomhide faoi seo. Pictiúr a trí. Tug an crú camera ó RTE cuairt ar an scoil chun imeachtaí scoile éagsúla a tafada. Mar hampla an ar an pelle, an ar an díospóireachta, agus ceoldráma na scoile. Creilfar an tuairisc ar RTE cúpla lá roimh an gomórtas. Pictiúr a chathair. Sa pictiúr seo, buine na daltaí an tainmh as an tuairisc, agus darnóig tá siad ar bís nuair ecann siad iad féin ar an telefís. An sin, tá an lá mór tagtha, agus tá cór na scoile ar an mos ar a mbealach go díre. Pictiúr a 5. I pictiúr a 5 feice míad cór na scoile thuas ar stáitse i hala na mílíse. Tá siad ag canna le chéile go bín, agus tá an múntóir ceoil áistúra. Tá an lucht éisteachta agus na moltóirí a réin ag éisteacht ló go géir. Tá fear sa chuine ag tafada an chóir chomá. Pictiúr a 6. Faoi dhearra, fógraíonn an phríomhbhultóir go bhfuil an bua ag coláiste fádraigh, agus tá luachár an domhain ortha. Nuair a hagann siad ar ais ar scoil, déanann an príomhide cóghard is ló. Agrítear cóisiir mhór ar scoil chun an bua a chéiliúra. Ceistena. Cén dáta atá an comórtas ar siúl i pictiúr a haon? Cá mbeidh an craobh ar siúl? Cén imeachtaí atá á dafada ag RTE i pictiúr a trí?